Heavy group favorable. Direct access message number 1. This is a fasten seatbelt announcement. Bapak dan Ibu yang terhormat, beberapa saat lagi kita akan segera mendarat. Silahkan mengenakan sabuk pengaman, menegakkan sandaran kursi, membuka penutup jendela, melipat dan mengunci meja di hadapan Anda, serta melepas earphone dan headset. Apabila pesawat ini mendarat nanti, Anda dimohon tetap duduk sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Perlu Anda ketahui bahwa baju pelampung dan alat keselamatan lainnya adalah untuk keselamatan kita bersama. Dilarang untuk mengambil dari tempatnya. Perlu kami sampaikan juga bahwa siapapun yang membawa dan menyimpan segala bentuk narkotika dan obat-obatan terlarang atau sejenisnya akan mendapat hukuman yang berat. Bagi Anda yang mengetahui, agar segera melapor kepada petugas kami. Terima kasih. Ladies and gentlemen, we are now about to land. Please fasten seatbelt, put your seat in the upright position, pull the window shades up, and lock your tray table in place. Earphone and headsets must be taken off. Upon landing, please remain seated until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched on. For your attention, life vests and other safety equipment on board are for your own safety. Please do not remove them from the aircraft. We would like to remind you that carrying narcotics